A veces sueño y me veo. Creo que soy yo, sola. Así vemos como la currícula escolar ha generado polémica en la población conservadora. Alzando la voz en medios y redes, han convocado una marcha la próxima semana. Agrupaciones en contra de la llamada ideología de género que según ellos forma parte de la nueva currícula escolar. Aquella que pretende, según el ministerio, promover la no discriminación e igualdad de derechos en la población civil. Me paro, avanzo. ¿Hay diferencia? Tal vez. Se asoma. Tal vez. Silvia, vamos a salir con Adri. ¿Vienes? No, no se preocupen, me muero de sueño. Creo que me voy en taxi. Ya, está bien, normal. Descansa. Pero para la próxima sí, pues. Si salgo o entro, siempre estoy aquí. ¿Hay diferencia? Tal vez aún no. Una presión me despierta. Me hace comer, trabajar. No miro, no corro. Lo normal. Ahora, si nos referimos a la ideología de género, esta tiene como función normalizar conductas minoritarias y eso es lo que tratamos de combatir. Nosotros podemos tolerar y dejarlos con su libertad, pero no podemos verlo como un valor. Lo que quiere esta ideología es imponernos y que aplaudamos las conductas homosexuales y transexuales. Y díganme ustedes, cuando tú le enseñas a un niño que todo es igual, ¿no estás equiparando acaso valores? Así escuchamos a una de las militantes que asistirá a la marcha la próxima semana, propuesta en contra de la nueva currícula propuesta por el ministerio. Tal vez me encontró.
sé qué hacer. Volveremos a la marcha que ocurre hoy día. Pasamos a un gran logro de la sociedad. Podemos escuchar por primera vez el sonido de las ondas solares captadas. A veces el estómago está muy frío, el vértigo, la distancia, el golpe. Pero nos vimos a los ojos y yo estaba ahí, yo misma, solo yo. ¿Ya no estoy perdida? No te veo.
pero me veo a mí y no estoy sola. Y ahora